Lemtul n ugellid Sliman, ixef wis 26, yeqqar: Akken ur iwulem ara udfel deg unebdu, neɣ ageffur di lweqt n tmegra, ur iwulem ara ccan i umehbul. Akken yettɛelli ufrux, akken i tettafeg tfirellest, akken daɣen ddeɛwessu mebla ssebba ur txeddem acemma. Ajelkaḍ i uɛawdiw, ṣṣrima i weɣyul, aɛekkaz i weɛrur n imehbal. Ur ttarra ara i umehbul akken i tella lehbala-s, neɣ mulac ad t-tecfuḍ. Err i umehbul akken i tella lehbala-s, neɣ mulac ad iḥseb iman-is d ukyis. Win iceggɛen amehbul ad issiweḍ lexbar, igzem iḍarren i yiman-is yerna yeḍlem. Lemtul deg yimi n umehbul am iḍarren n uneɛyabu, ur ṣeḥḥan ara. Win ixeddmen ccan i umehbul, am win yettcuddun aẓru deg yildi. Lemtul deg yimi n imehbal, am ubuneqqar deg ufus n usekrani. Amɛellem yessexdamen amehbul neɣ iḥemmaqen, iqerreḥ akk medden. Akken yettuɣal weqjun s ayen akken i d-yerra, i yettuɣal umehbul ɣer lehbala-s. Yella usirem deg umehbul wala deg umdan i iḥesben iman-is d ukyis. Ameɛdazu yeggar afus-is deg uḍebsi, yeɛdez ad t-id-yerr s imi-s. Ameɛdazu iḥetteb iman-is d ukyis. Akter n sebɛa n yemdanen i d-ittarran s leɛqel akked lmeɛqul. Amsebrid yessekcamen iman-is deg umennuɣ ur t-neɛni, am win i d-ittaṭṭafen aqjun seg umeẓẓuɣ. Am bujrima yekkaten s isufa iceɛlen akked tḥerbunin izerreɛ lmut. Akka i d amdan yettkellixen lɣir-is, iqqar-as: "D anecraḥ kan i ttnecraḥeɣ." Ma ulac isɣaren, txetti tmes. Ma ulac alemmam, iḥebbes umennuɣ. Bu ccwal ismentayen lqellaɛ, d lefḥem di lkanun, d isɣaren ɣef tmes. Lehdur n uqejjam am tẓidanin, ttṣubbunt alamma d ddwaxel n wemdan. Lehdur ẓiden, ul ideɣlen, d lḥila n weẓru iruccen s rruks n lfeṭṭa. Amdan yesɛan lkeṛh itteffer deffir n lehdur-is. D lexdeɛ i izedɣen deg wul-is. Ma icebbeḥ ameslay, ur t-ttamen ara, axaṭer sebɛa n tecmatin i yellan deg wul-is. Ɣas ad iffer lkeṛh-is s lehdur iɣewwun, cceṛ-is ad d-ittwafḍeḥ di tejmaɛt. Win yettɣizin tasraft ad iɣli deg-s. Aẓru yettuɣal-d ɣef win i t-issegririben. Iles yeskiddiben ikreh wid ijerreḥ, imi yesqezziben itthuddu.